Sad ne može igrati, Sad što go fanta, grosta ki što se tam? Ne može sad. Bravo. Ajsa! Go! Tako treba će nas njim, nije problem. Dobro je. Nema sreće, vikam šao. Što ne slikao? Ja, mi se reći šao kada se mišao. Bravo! Anđelina sveće zdravo. Koji mi nogu gledamo? Što ti mi zamršao? Виж какво, че са подали от ръката. До ръката? Ама то си стълна, бе. Какво съм раздали ръката? Айде, иди. Няма седете. Дай трябва като ми. Дай, не трябва да. Иде до тебе, Дидис. Jelje svoje. Ладно, ако ме някой може да друга, мога да му дам. А те му брат, му дам. На този ден гледам. Вземи па после. Ама така, що Ама не, я имам вече. Ама защо гледам с първо? Но си кратка влаза имам. Ама така е, що са? Я мислих, че в нея се събира. Он играл ли? Tako smirije se pijanice.